İlk önce bir maç değerlendirmesi yapacak, arkasından sorunuzu sorabilirsiniz. Bonsoir à tous. Notre entraîneur va évaluer le match d'abord, après vous pouvez poser vos questions. Öncelikle maç tabii bizim prestij, rakibimiz adına da gruptan çıkma maçıydı. Yani ilk yarı itibariyle baktığımızda maç daha iki takımın da oynamak istediğinde daha zevkli ve daha lezzetli bir maçtı. Yani pozisyon olarak da bizim de çok net pozisyonumuz vardı. Onlar da pozisyon denemeleri vardı. Ama ilk yarı itibariyle biz biraz daha iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Daha organize olduk. Hücum anlamında da, çünkü Standard Liège takımı da bize futbol oynamaya müsaade etti. Biz de onlara müsaade ettik. Hani sertlik derecesi düşük ama oynama isteği iki takımın da yüksekti. İlk yarı gol olmayınca ikinci yarı biraz daha oyun kilitlendi gibi. Yani benim gözlemlediğim kadarıyla ikinci yarı biraz daha işin daha çok futboldan çok daha çok mücadele ve pozisyon kapatma gibi geçti iki takım açısından da. Sonlara doğru onların da yaptığı hamleler çok skoru değiştirecek netice vermedi. Bizim açımızdan da vermeyince birer puan. Bizim açımızdan en azından bu ligi ilk defa katıldığımız, çok tecrübeli olmadığımız bir ligde puansız kapatmamış olduk. Onlar adına da belki çok heyecanla getirdikleri son haftaya kadar onlar adına da üzücü oldu. Onlara da geçmiş olsun diyorum. Ama maçın son dakikasında da Olare'nin sakatlanması beni çok üzdü. İnşallah çok ciddi bir sorunu yoktur. Çok genç bir arkadaşımız. Onlara da geçmiş olsun diyorum. Bonsoir à tous. D'abord, c'était un match. On a débarqué le match assez bien. En fait, le premier mi-temps du match, c'était assez organisé de notre part. Et donc, pour nous, c'était un match de prestige d'abord, mais pour notre adversaire, c'était un match de qualification. Donc, je crois que les deux parties, les deux côtés, ils ont bien joué. Dans le premier mi-temps du match, on a eu des bonnes occasions. On a eu des occasions vraiment nettes et qui étaient en nos faveurs. Mais après, parlant de l'attaque, c'était pas très rigide notre attaque au premier mi-temps. Et donc c'est comme ça qu'on a terminé le premier mi-temps sans rien. Donc le deuxième mi-temps du match, c'était un peu, c'était pas sur le jeu, c'était plutôt bloquer les occasions de deux parties. Donc c'était plutôt les luttes par deux équipes. Et ils ont eu des occasions pour marquer, mais ça n'a pas été. Donc un résultat de 1-1, c'est pour les deux côtés, pour nous c'est bien parce qu'on a gagné un point à la fin de ce tournoi. Donc, mais pour notre adversaire, je crois que ça doit être un peu triste pour eux parce qu'ils voulaient se qualifier pour les 6e de ce tournoi. Et finalement, j'ai été un peu déçu pour la lésion de Olaret. J'espère qu'il va bien. J'espère qu'il n'y a rien d'important dans cette blessure. Parce que c'est un jeune joueur. Il est bon et puis j'espère qu'il va retourner à la pelouse bientôt. Sorusu olan. Question? Hocam ilk yarıda ve ikinci yarının son dakikasında iki pozisyonda benzer bir pozisyonda da sizce penaltı var mıydı yok muydu? Hakemin kararını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bence maçta iki tane penaltı vardı. Yani bir tanesi Manu'nun %100. Bence rakibin Carcela'nın düştüğü pozisyon da penaltı gibi benim gördüğüm. İlk yani bir kesin iki penaltı var. Son Onur'un pozisyonunda da Onur'a sorduğumuzda hocam orada da var dedi ama biz hatta rakip takımın koçuyla 1-1 diye kendi kulübeden işaret yaptık. Yani bence de iki takım birer penaltıyı hak etmişti atmayı ama hakemin takdiri o yöndeydi. Ben tabii ki bir puan ama Sergio'nun inşallah sakatlığı da çok ciddi değildir. Biz de kendi adımıza ben ona da çok üzüldüğümü belirtmek istiyorum. Bizim için çok önemli bir oyuncu. Son olarak da tabii biz UEFA'yı kapattık. Ama maalesef Beşiktaş'ımız da kapatmış. Onlara da geçmiş olsun diliyorum. La question était, qu'est-ce que vous pensez de l'occasion de penalty là dans le match? Il y en a eu deux pour Akissar.
en faveur d'Akhisar. Est-ce que vous pensez que c'était exactement une position de pénalty? Je crois que celui de Manu était exactement, c'est 100%, j'en suis sûr que c'était penalty. Je crois que pour l'autre équipe, pour notre adversaire aussi, c'est celui de Kassera aussi, et c'est un penalty de 100%. En fait, à travers le match, on s'est signé avec l'autre entraîneur aussi que c'était les deux étaient un peu de penalty. Et finalement, celui de Onur aussi, je crois que c'est un truc à discuter. Ça peut être aussi interprété comme un penalty. Donc voilà, j'espère que Serginho, qui a été blessé aussi, qui s'est pas sérieux sa blessure, que notre joueur est un joueur important pour nous, pour le match. Et à la fin, j'ai su que Beşiktaş aussi, il a terminé avec le tournoi de la fin. Donc ils ont perdu le match et puis voilà, c'est pour nous et Beşiktaş, c'est fini. Donc voilà, c'était un bon match. Sorusu olan Des questions? teşekkürler. Sağ olun. Akşamlar. L'analyse de Michel Prudhomme sur cette rencontre. İyi akşamlar. Önce hocamızın değerlendirmesiyle başlayacağız. Dites-lui que c'était une blague, je suis pas fâché. Yok, kızın olduğunu düşünmeyin, bir şaka yapmak istedim. Bien, je pense que je n'étais pas satisfait de la première mi-temps parce qu'on n'a pas toujours respecté les positions qu'on devait prendre dans le chef de certains joueurs, ce qui veut dire que ça avait l'air un peu poussif à certains moments. Le rythme n'était pas suffisamment haut, mais ça venait du fait que les positions n'étaient pas bien remplies. On a retapé sur le clou à la mi-temps avec, je pense, une meilleure deuxième mi-temps, où on s'est créé des occasions. En première, on s'en est créé aussi, des possibilités, notamment la tête de Van Heusden, tête-genou de Van Heusden. Mais en deuxième mi-temps, je crois qu'on a pris le match en main et qu'on a vraiment fait le nécessaire pour gagner ce match. Malheureusement, le ballon n'est pas entré. C'est dommage, sinon on aurait pu le gagner. À la fin, on a tout essayé. Malheureusement, on a un joueur blessé qui revenait déjà de loin. J'espère que c'est pas trop grave. Bioulari, on verra, il a été emmené à l'hôpital, il a entendu un craquement. Donc espérons qu'il n'y ait pas de fracture, car ça, ce serait la vraie catastrophe de la soirée. Pour le reste, campagne européenne, je vais dire satisfaisante, parce que normalement avec 10 points on est qualifié. Je compare avec Genk qui notamment a 11 points et qui est premier de son groupe. Et avec des équipes quand même comme Séville, Krasnodar et dans une moindre mesure Akhisar qui lui commençait en Coupe d'Europe. Ben açıkçası ilk yarıdan çok memnun kalmadım oyuncuların ilk yarı oynayışından. Bazı oyuncular kendi ait oldukları pozisyonun dışına çıktılar. Çok sadık kalmadılar. O yüzden kendileriyle bir devre arasında bu konuda konuşma fırsatım oldu. İkinci yarı biraz daha oyunu elimize aldık. Daha net fırsatlar yakalamaya başladık. Daha etkin oynamaya başladık. Bazı pozisyonları da gördük ama maalesef bu pozisyonları gole çeviremedik. Yani kazanabilirdik maçı ama böyle bir sonuca razı olmak zorunda kaldık. Bu akşam maç sonunda biliyorsunuz bir futbolcumuz Fulare sakatlandı. Umarım onun durumu da ciddi değildir. Hastanede sanırım şu anda. Bir film çekilecek kendisi için. Genel olarak değerlendirirsem 10 puan topladık biz bu turnuvadan. Baktığımızda sonuçlar belli bu akşamın sonuçları. Sevilla Krasnodar maçına da bakıyorsunuz. Bu iki takım devam edecek yoluna Avrupa Ligi'nde. Bizim için de güzel bir turnuvaydı, güzel bir bitiriş oldu. Yani istemediğimiz gibi bitirmiş olsak da. Umarım Akhisar için de öyle olmuştur. Onların ilk defa oynayışıydı, ilk defa katılışıydı bu turnuvaya. Umarım iyi bir turnuva geçirdiklerini düşünüyorum. Sorusu olan var mı? Bizim hocamız her iki takım içinde birer penaltıyı hakem vermiyor diyor.
Oyuna katılıyor mu? Bah, tout à l'heure, notre entraîneur d'Akissar, il a dit qu'il a pensé que ces deux positions, deux occasions étaient de pénalty. Un pour nous, un pour Akissar. Qu'est-ce que vous en pensez, vous? Du banc, je dirais que je suis d'accord avec lui. Mais s'il était entraîneur en championnat de Belgique et s'il était entraîneur du Standard de Liège, il serait habitué qu'on ne siffle pas des pénaltys pour lui. Açıkçası hocaya katılıyorum ama Belçika Ligi'nde oynansaydı eğer bu maç belki o zaman gerçekten bu penaltı olarak verebilirdi. Tout ça parce qu'on a eu plusieurs rencontres où on méritait un penalty et où le match s'est terminé par un match nul et on ne nous l'a pas donné. Açıkçası birden fazla penaltı pozisyonu oldu maç boyunca ve görmüşsünüzdür hakemin hepsine kayıtsız kaldı. Question. Sakatlanan oyuncuları için geçmiş olsun dileklerini iletiyorum. Takımın yaş ortalaması hakkında bilgi verir misiniz? D'abord, je souhaite un bon rétablissement pour vos joueurs qui sont blessés. Est-ce que vous pouvez nous informer sur l'âge de l'équipe? L'âge moyenne. Voilà. Bonne question, mais je ne la connais pas. Je connais beaucoup de choses, mais ça, il m'a eu. Il m'a eu. Je sais pas, mais vous avez une idée, les journalistes francophones, belges? À mon avis, ça doit tourner autour de 25-26 ans, je pense. Mais je ne connais pas la réponse exacte. Çok güzel bir soru sordunuz öncelikle ama gerçekten hiçbir fikrim yok bu konuyla ilgili. Takımın yaş ortalamasını aslında hiç düşünmedim, bilmiyorum yani kaç yaşında oyunculara sahibiz toplamda. Ama evet, bilmiyorum, düşünmesi gereken bir soru. Il y a eu l'impression d'une progression au fil de la campagne. C'est une déception de ne pas finir quand même par cette victoire à l'extérieur au-delà de l'autre match. Ben oui, c'est certain, mais on prend 10 points, on fait le maximum à domicile contre pas n'importe qui, ce qui n'était plus arrivé, je pense, depuis longtemps, de gagner des matchs européens à domicile. On a, à l'exception de Séville, été dans le coup à chaque fois. Et j'ai parlé souvent du match à Krasnodar où on rate des occasions presque sur la ligne. Rappelez-vous le corner où Lestienne est seul au deuxième piquet. Contre Séville où on peut alourdir le score dans les dernières minutes et ça aurait peut-être changé énormément, où on est à 2 reprises seul pratiquement de nouveau sur la ligne de but et aujourd'hui ça est arrivé de nouveau. Donc bon, là, si en Europe on ne marque pas ces occasions, et je ne parle pas seulement de cette rencontre, on ne peut pas, contre la qualité des adversaires, aller chercher le maximum de points ou revendiquer plus. Mais en général, je vais dire, on a fait ce qu'il fallait faire en Europe. J'espère qu'on le fera en championnat aussi. UEFA Avrupa Ligi'nde evde oynadığınız maçlarla dışarıda deplasmanda oynadığınız maçları nasıl değerlendirirsiniz genel olarak? Açıkçası buradaki maç biraz zorluydu bizim için ama evdeki maçlar, yani Belçika'da oynadığımız maçlara baktığımızda daha rahat bir oyun sergiledik genel olarak. Özellikle Sevilla maçında orada hatta daha gole çevirebileceğimiz son dakikalarda 2-3 pozisyon daha olmuştu. Krasnodar maçına bakarsak o Krasnodar maçında da yine aynı rahatlıkla oynadık diyebilirim. Ama bu tarz Avrupa maçlarında önünüze çıkan en ufak bir fırsatı bile o an değerlendirmezseniz sonuçları böyle olabiliyor. O yüzden çok küçük zamanları çok büyük fırsatlara çevirmek gerekiyor bu maçlarda. Ufak bir vuruş ya da o an yaptığınız küçük bir seçim, oyuncu tercihi her şeyi değiştirebiliyor. Dolayısıyla 2 puan daha alabileceğimiz bir maçlar olduğunu düşünüyorum ben. Ama maalesef bu şekilde oluyor futbolda, bazen değerlendiremiyorsunuz. O an karar doğru geliyor size ama bazen doğru karar olmayabiliyor aslında.
On ne se pas dessus, propose en français. C'est bien, c'est la traduction violée. Nous, on a entendu un plaque français aussi, j'imagine. Vous avez pu parler avec lui? Oui, je suis allé, il allait juste partir avec l'ambulance, donc je lui ai demandé comment ça allait. Il m'a dit, j'ai peur parce que j'ai entendu, comme vous dites, le bruit. Bon, ça peut être aussi parfois une jambière. Mais on va voir, je ne peux rien dire de plus. Simplement que ce serait, après son calvaire pour lui, revenir, et il était bien revenu. Donc pour lui c'est catastrophique, mais je pense que pour nous aussi, avec les ambitions qu'on a. Maçtan sonra Ulare ile konuşma şansınız oldu mu? Sakatlığı ile ilgili yanına gittiniz mi? Yani ciddi bir durum var mı sakatlığı ile ilgili? Evet, maçtan sonra ambulansa gittim, konuşma fırsatım oldu oyuncuyla. Ama yani çok da bilgi alamadım açıkçası, ama o maç sırasındaki, o sakatlanma sırasındaki o sesi ben de duydum. O ses bana da geldi ve hani gerçekten korkutucu, ürkütücü bir sesti. Çok önemli bir oyuncu benim için. Önümüzdeki Belçika Ligi'ndeki maçlarda da çok faydalanacağım bir oyuncu. O yüzden hani umarım MR sonucu çok ciddi çıkmaz. Yarın bunu öğrenmiş olacağız. Une dernière fois, un week-end, voilà, il faut revenir, enchaîner, se plonger dans le championnat. Vous avez déjà fait un long voyage, mais vous me disiez avant, c'est toujours un processus un peu particulier pour mobiliser tout le monde. Il y a plus de jobs là-dessus que des fois. Ouais, je crois que tout le monde connaît la situation. Si on ne se mobilise pas maintenant, on ne le fera jamais. On a un retard à rattraper sur certaines équipes pour se qualifier pour les playoffs 1. Donc, si je ne vois pas des Lions dimanche, alors je ne comprendrai pas. Même malgré la fatigue, ça, ils sont préparés pour enchaîner tout ça, ils auront la récupération nécessaire. Mais c'est vrai que, c'est ce que j'ai dit à la conférence de presse d'avant-match, que ce sera plus difficile de récupérer pour ce match que pour celui-ci. Puisque celui-ci, on avait quand même 5 jours pour se préparer. Hafta sonu ligde önemli bir maç var için. Dönüş biraz yorucu olacak sanırım. Zaten geliş buraya oldukça yorucu olmuştu. Önümüzde bir yolculuk var. Belçika yolculuğu var ve yapılacak birçok iş var. Şu ana kadar nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bundan sonraki oyuncunun toparlanmasını ve hafta sonundaki maça hazırlanışı sizce nasıl olacak toparlanma süreci? Orada da tabii oyuncularımız var şu an sakat durumda olan, onlara da ihtiyacım var. Onlar da şu an tedavilerine devam ediyorlar. Hafta sonraki maç için belki onları düşünebilirim. Maç öncesi yaptığımız basın toplantısında da söylediğim gibi aslında benim korkum buydu. Yani maç buraya Akhisar'a gelirken yaşayacakları yorgunluktan ziyade maçtan sonra oyuncuların Belçika'ya dönüşte bir sonraki lig maçına hazırlıktaki orada yaşayacakları toparlanma süreci beni endişelendiriyordu. Bunun için de hani bir an önce hareket etmemiz gerekiyor ve muhtemelen öyle olacak. Hemen yarın çalışmalara tekrar başlamayı düşünüyorum. Teşekkürler.